Eko case memo nangnai do bill. Paiphuru case memo nangnai hinwi sadi, case memo. Case memo sandi. Amni bini gari bo mungsa wngya na, nang rok bo mungsa wngya. Ani kakha bole, tama wngkha hini akhol. GB de phirok thang tang ba. Nainai hini akhol mani se. GB yo to Kiran Medical ho bole. O khai to. Boroni phaimani? Oh. Chwng GB Kumari Tilla ni simi phangwi tongmani North Gate o. Hingke aphuru ani bwrwi saka Heritage o kam tongo hinwi. Hingke ang oroni abar AG quarter guli go ang turning nakha. O turning nathani o tomtom kaisa bai khe thutai laikha. Hingke tama wngkha, tama wngkha, kuno wngkha hinwi gari bathakwi akhorwi naina thangna naitongmani borok phaio bura, boyosko bura phaiwi kutugwi tongkha, "Ei, odikore chalo, ei je chalo," hingkha ang nainani thangwi tongo hinwi kutuk lai, kutuk laikha, o kutuk laimani aro borok phaikha, borok phai, "Nwng tamni bo borok bai kok dikha kok masa?" hinwi drain o dagar rwkha. Ang abar bachakha hingkhe abar lathi rwi abar khibigo. Abar bachakha abar khibigo, amtwi pas soi bar amtwi khe mang borok lathi rwi ano drain o mang khiklaikha. Nono aphuru drain o omo phu chini borok rok le to tong bo kuno help rok khai tong. Kebo kuno siya. Aroni local borok rok joto bachai tonglai. Hingkhe borok ani boisong jephuru help sankha aphuru sago, "Ta thangdi, nesa se khaijak wngna, drugs najak wngna," hinwi sago. Bok emne khe kai bwswk rok sondeho nini? Nwng to nervous wng thangkha. 40 jon. Ang to sai manliya. Ang borok bai kok sai tongphuru uklok twi kaisa borok phai. Nwng tamo nai kok sa hinwi ano bokhorogo bui pai khiklai rwkha. Aro bachago, hingkhe aro phailaio. Amtwi khai khai 30-40 jon to borok phai paikha na. Bo bo jaga dukhu rok mankha nini spot? Gorna nangjak, oro kaphik mani bokhorogo. Yak rok pura nangkha, rus rok. Yakung omo lengra wngkha ta. Tabuk se jora Asami no romjakha hinwi khana nwng sai rwma. Asami rok no rodi romjakha hinwi khana. Joto romjakha hinwi sago, abo investigation choli tongo hinwi sakle. Koyekjon romjakha hinwi sago. Acha. Thik ase. Tama kha. Stop. Hingke chwng oro buya tongphuru bo ani yakni bo ani pocket ni phone nai paikha. Hingke ani boini chain oro tongmani omo soton laikha borok bulai thani. Borok thangkha thangkha o chain bo thang paikha. Hingke boini purse gari o tongmani. Oro ni bo rang 10,000 swk tongmani kamai thangkha. Oh, nini mobile le ta Apple rok de? iPhone 12 tongmani. Hingke Hingke sadi nini bo bai no khani. To motamuti 9:30, 10ta bo wngo. Ang jephuru ani boino nogo tonwi nai hin thangwi tongmani. Hingke o AG quarter ni lama go thutai mani bai o tom tom thutai kha. Thutai hino ang bachang thai bathakha. Tamo wngkha nai nai hino. Amo se o borok rok phai ano gari ni tikhlaio. Gari ni tikhlai ano torko, torko baji khaikha. Nwng tani ang dikha chalo, ei je chalo. Nwng ang bo torko rwkha, oro borok abo communal wng paikha. Norok oroni local ya, chwng se local, chwng club ni borok se hinwi sao. Hingke aphuru no torko baji wngwi chwng no, ano yak tisa phaikha bo. Yak tisa kha hingke ang bo, ang ta hingke. Nwng si bono, si borokno, nwng je club ni borok hinwi sanai no, bini borok sinio na? Ar nini boino khe tam tam rok khaikha bo, nini je uansuk. Ani boi ano bancharwnani phai, ani boi ano bancharwnani phaimani se bono se yak tisa kha, khanai rok sachi paikha. Khanai rok sachi thani no bini chain, gold chain tongmani, omo borok sotonwi nai paikha, tak so nakha borokno. Ha o khitar khilai bukha, ang abar bachakha. Bacha mani borok abar ano khitar mo lathi rok bakha o. Lathi rok abar khitar o, amtwi char panch bar khitar laikha. Hingke aphuru khe ani boi phaikha, ani boi ano bancharwna phaimani bono khanai sachikha. Khanai sachikha, bukha, bwrwi barai nailiya. Ang oro bono kalaijak nukgo ha o. Hingke aphuru joto bono buna nai tongkha. Hingke ang bono kabagwi nakha. Ang kabago bokhorok kabago wngkha khe block khai rwkha. Aphuru joto phai ba sobo sobo jani phai lathi rok khaikha. 10 minute swk joto bubaikha aphuru. Hingke aphuru di dada song lamao lai tongwi tongphuru borok nukha. Tinjon dada borok phaiwi se borok help khaiwi se. Borok borokno bo okra rokno help chai naikha. Help khaibai gadi hinwi. Ang sa borok rok sao. Jayo na, jayo na, nesha drugs kore roise mono hoi hinwi. Kebo help khaibiya. Dada song phai se tak ang kathang tongo. Khai ang yang thwi phai kha mo.